Kini 46 Surma Assembly Kendrogo by election and 23 tarik abono kitingui kini ti prasa dara buagran warriors tongero borok uyawoi chayawoi TWA YGF ti pramotan joto atongo uyawoi chayawoi door to door campaign thaimani bagoi kini dola 5 district ni kaisa district secretary central ni YGF ni adong kini dapatot ebong Naresh Debarmani Broni Chaitok Mumbai kini ojagawo 7 poribar ni 25 buta kini oro joining khaiteka borok hor abo prai hor 9:30 baje niabo phaija borok nukhana kini fungo phaija boinkai rukthari se borok tiklaimia junakai boi rukthari se phai tan kekai buagra na ideology thancha ko buagra obon chuna sao nu nini besakna hamjaktui nu buinoba hamjakti o abon very important message jotono one sugo ebong jotono boskango thinangni bagoi kahamni bagoi one sugo kini oro chini borok bekai chini Manipuri সম্প্রদায় ni borok belong khlaio kini kakhoksom khaijak borok ni paranggakai Devi Sorani borok bo phai kini buagrani thansari yakro phai borok bo yakri barok phaika tai chini candidate borok nang Babram Sotnani no borok bo amtui markau bo diwi toplai khainai ne borok bo kini thansao phaisa phaika ebong borok kini gosi phaika mani bagai ang borok no khabai khumbai lamsu